Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha amma ba'du. Fassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Min jari me pungtinai si agama Allahu subhanahu wa ta'ala, puas amban kapamudji tebi si Allahu subhanahu wa ta'ala maha sutsi maha tinggi. Demikian kapanalawat tebi si junjungan tebi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukbal tebiin pagsarang sukurin si Allahu subhanahu wa ta'ala. Yene sa'miyaan pagsukur sampurna, pagsukur ibu-ibu hekka manamalan. Yene nikmat tausal wekte tu udah tak bulak dunya me kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Minjari paisiban ko ginawabaran kun latun si kaam kemon duk bisara Allahu subhanahu wa ta'ala, bisara panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisan sa sa'miyaan pandak-pandak, bisan sa sa'miyaan yene dumaintaha importantihin takalete damikian kabebegante. Sisainin ni kahalan lahatin may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Yene gane niya kasanyang magpilipito, gane niya sa'miyaan kasanyang yene mian lahatten gayne kyo dumuai bisan ap masjid, gayne kyo dumuai sa miyaan bisan nabu, gayne kyo dumuai agen-agen bisan sa miyaan mag-usaha, sinabab gayne sanyang may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Buadapun in ni'mat yene kasanyang ininen, amban paglahat ni ke, amban sa miyaan manusia yene maglahat dialim lahat iuen, nikmat haji manamalan may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Inakayan wa Allahu subhanahu wa ta'ala dalam Quran ni. Pan Allahu subhanahu wa ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Pakalete bibisara Allahu subhanahu wa ta'ala yanaininen. Halga manamalan si kitemi bangsa muslimin may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Pain Allahu subhanahu wa ta'ala yaneme siye magkahagad, yaneme siye magparatsaya tudyo Allahu subhanahu wa ta'ala. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, salta sa miyaan in pagkahagad den gay sinagetan we de pagsakuto tudyo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ine sa miyaan resulta pahala kahapan pangurong sisiyaw Allahu subhanahu wa ta'ala. Ulaika lahumul amnu, siya ne ilien sa miyaan magkasanyanganin, siya ne ilien sa miyaan yene ga niya kasusihanden may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Wal amnu yang kasimu ila kismain, al amnu fid dunya wal akhirah. In kasanyangin dugga niya problemahin, in kahinnekin bali atas duwe may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Yene kahinnekno sa miyaan atawakan kasanyang no tu udah tak bulak dunya labinen bangkyo mole tudyo hadrat Allahu subhanahu wa ta'ala. Wahum muhtadun, damikian hinidayatan siya Allahu subhanahu wa ta'ala. Payaman tebi ayat ininen mahaphap, hati tabi bang ine minaksud wa Allahu subhanahu wa ta'ala naan si ininen. Panagnaan may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. May keruheb sanyang manusyain bang kanianin mu'min magkahagad tudyo Allahu subhanahu wa ta'ala. Iuwen may kesanyang, may keluu si iye kahinnekin, may keluu si iye sa miyaan paintagalogin kapayapaanin bang kanianin muslim. Pagkapain Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu, mi'a magkahagad, mi'a sa miyaan magkahagad. Buadapun yan may siye magsasew, yan may siye sa miyaan
ngurung problema si ginawabaran de dialem paglahat de, sebun bi insiye iyan ga sampurna pagkahagad den tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Buada pun in nikmat ininin nikmat haji manamalan. Kahap-hap ni samiaan sanyang kiyaw ng bahaya ng masjid no. Kahap-hap ni samiaan sanyang kiyaw duai amban lumano. Samiaan pilih haptabu mag-usaha atawakan ine-ine. Ganiya ngusa-ngusa kao. May kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Mula-mulanin saki dialem paglahat. Yan saki al-zahira al-qatal. Yan samiaan ine saki pagpapati si antara muslim may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Maananin naan si ininen yan may siye sa amyaan ngurong problema pagge maana zulmin naan si ininen syirik ga sinagetan wede duk pagsakuto pagkahagad den sumagawa pa in may ulamain yan zulmin naan si ininen baletellu maananin panagnaan sa amyaan asyirku billah wa huwal murad. Iyan sa amiyaan ine magsakuto kayo si Allah subhanahu wa ta'ala duk ininen minaksud ine we Allah subhanahu wa ta'ala ikaduwe mian zulmun li ghairihi. Iyan sa amiyaan anyanyano mian sawe nun. Luune ki amban alta ni eddono, luune ki amban ginawabaran ni papatayno. Sebun may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Lamud ininin amban pag-anyanya. Maananin gay sampurna kasanyanganin. Apabila niya parkala paatag. Iyene sa miyaan parkala magpapatay ininin duksad dilipe. May kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tambalan tebi iyene sa kilahat tenbi. Esep tebi nasihat ininin kalukalu sa miyaan makaurong. Iyene makaluka pangatian tebi dangan-dangan bang tapikil tebi iyene hadja duse sin magpapatehin pi hadja amban me pinapatay sa miyaan ga niya duse-dusene gayne sanyang lahatin bahumiyaan niya do pinapatay dambuwa guru sa miyaan mian guru amban tuburan me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala intag ni sa miyaan me maggellal siye mian iyene maghatul lahatin we isa miyaan gay diniheluhanin parkalaian. Kwe nita sabutin may kidiniheluhan sa miyaan bang niya sin paatag. May kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Painpanghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Kemon kaamiyan mag-iipat lagi lubanen yene mesiye. Gay kadehelu-deheluhan mabaya magnakura. Antag hustisyahin. Antag sa miyaan yene katarunganin. Antag sa miyaan kaadilanin. May kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala bang parkala ininin gay inaksonan. Mula-mulanin sa miyaan inalaan sinapangin. Gay makajari sa miyaan ine. Gay makajari sa miyaan mian. Yene mahadjanain open magbuo sinapang malaingkan pulis nuk sundalo. UN mamanjarihin. Bisan pe kanianin politisyan. Gay makajari magsinapang malaingkan nga do sa escort sa dili pulis duk sundalo may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pegge bang makapapatay may aaininin ga niya ligtasan na si parinta. Maananin bisan sa gay pinapatay pegge ga tabebbeg sarate pagpapatayin. Mian tinilaw sa we parinta. Binistigahan sa we parinta. Kinalabuso se. Amban ininen bang may aaininin hadja alawod. Magsinapangin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala kulang paatag magpapatay. Ikaduwe sa amyaan may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala hek kamaramalan amban may barangay officials sampay ha provincial level sa amyaan bang mag-ison inison sa amyaan kemon yan magbuo sarain ubos inumay sinesine nga hinang ga niya makajari mebbeg usbahin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Iyan ito ay namban may solution sumagawa pag-uwe pinabayaan hadya kahikahan ang badkitira ayatin bu pain panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam ine pain panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in kemon kaam iyan mag-iipat wa kullukum mas'ulun an ra'yati duk kemon sa amiyaan tinilaw duk kami Allah ta'ala pagtaabot sa ilaw kiyama bang sa inge bakas inipat din bang sa inge sa miyaan pag-ayurabi
Iyene mian pamilyabin, papag-ayurabi sa miyaan inebin, iyene raayat bin, niya pe amban meaa, mabaya sa miyaan manjari na kura, ubos sa miyaan mismo mag-andaruwe, mag-andatel, lugay tintulwe, dadambu alumakden, nasa ingge na sa miyaan iyene me manusia, hatusan ibo, puan ibo, mabaya kyaw nga hatul ni may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala, mismo andano sa miyaan, magluwa gaydo sa miyaan tapabentelno. Ininen kahalanin esebtebi, nikmat al-aman, iyene sa miyaan kasanyang dukkaluhaya, nikmat hadji manamalan. Mayam kyaw sa miyaan si may saddilahat. Mayam kyaw si may saddilahat. Peggega niya sinapang sa miyaan may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Takitenon sa miyaan, matay eksidente, takitenon sa miyaan, matay magpakamatay, sumagawa bang inalenan, mapatay, magbono ga niya. Pegge-uwe ga niya magantad sinapang. Dukga niya sa miyaan yan mian me kanakuraan din sa miyaan, piniha magtuy may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Abe may hadji basilan, mian painte bang niya mapatay gay kinatauhan bu pamapatayin si public. May kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Piye ne matay mian painte binono ganiya sa miyaan duse-dusene. Atawa bisan taga duse sa miyaan duse diki-diki may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ininen dambuwa amban may alamat sin ilaw qiyamah. Sebtebi. Dambuwa amban may alamat sin ilaw qiyamah mag-aka pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang patek ka ni sa miyaan, hek ka ni magpapatein, hek ka ni pitnatu al-qatal, tek ka ni song ilaw qiyamatin may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Way, kita bi gay suse. Gay kita bi suse pegge ga paatag si ginawa barante bi. Gay kita bi suse sa miyaan pegge ga paatag si usbawariste bi. May kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Bang tasulay bi mailu-iluin kami ininen. Pinapatay we mian matatuay kamihin, ilu-ilu kami. Sumagawaanin, dumain we gay tagees kami, sa talabay kami magkuntarahin. Sumagawaanin pegge niya pinayaman sa miyaan future, si pasongan, pinangga me parkalaiwen. Maslabi hap, magsabar. Ininen me kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala isebtebi, hekka. Iyene parkala al-qatal, iyene magpapatay ininen patampal sila hati. Gane niya, sanyang, wallahi, tapi sarako ako pain ko mismo hap masjid tinalaw ni ko. Bang ko lumengan pain ko gay ko bahali lumengan sa miyaan. Bang upama piw hap me lahat pagpayam ko sa miyaan agin ga niya me makakilali ako. May kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Matay do kitabi. Hangkandani kitabi magdeluhan sa miyaan bang we niya me sa miyaan sawe no magsagga, we niya me sawe no magsambong we sabi papatay no. Bang kaambaya nga tao me kahalan. Bang kaambaya nga tao me kahalan pagya me sinduehin benalnen niya barangay captain mag-comment si ako an sini. Bahasa we ga ako ye bakas ngeddo sa miyaan, vital mal, bang ye nga hukom sa miyaan, okay. We ye mekkak sa miyaan bang upama mian gaano naksian ye ginawaran ni. Gay kita makajari naksian ginawa barante. Esebtebi. Bangka mabaya sa miyaan katauhan di kahalanin. Piuwe kamap kalabuso. Yene kalabuso sa miyaan. Yene mea ata kalabuso sa miyaan. Sinabab ang pagpapatay. Tilaw ni bang ina dusehin. Dusehin bang patik kapinain magsambong kami. Sampay sa miyaan. Mag-abot tangan kamihin. Pegegay pahali. Astel ko pa ina binono we ko. Iyo aban me duse. Duse sa miyaan gay makajari pagpapatayan. Ikaduwe, mian pa ine maglupog kami si motor. Sampay magpadiskared pa ine pagya magsinapang ko. Binono we ko, takalabuso. Inepe sa miyaan, amban me, iyene parkala sa miyaan niya sinabab, mian bulak kami, me dandangi uro pagbunuanin. Iyaininen me kalasahan si agam Allahu Ta'ala. Iyene kahikahan magpapatay ga niya, mian painte ine kasabinalan pamapatayan no. Ito en may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala bang payaman no silahatin. Bang kiyo tilaw no yan may aata kalabuso. Mian sinapa pambanininin. Pain panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu muslimin alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ito en
mikirusan niyang hepaahin bang kanian nen Muslim. Sumagawa si image te ku ito pinakita wa may bangsate mga kun Muslim gaysan niyang agama Islamin. Si image may kalasahan si agama Allah Ta'ala. Sumagawa gani niya pinakasan niyang amban agama Islam. Gani niya sumagawa iyan ay mag-agamahin pinakiteren magkaat ininen may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala si mata manusia. Pada Allah Ta'ala alladhina amanu may magkahagad duhep mian inay masanyangin may Muslim duhep may began agama ikaduwe naan si ininen Muslimin pa in Rasulullahin pilihap Muslim haramun damuhu haram sa miaan inehin mian lahanin gay makadari pinapatay damikian iine mian amban mehek kapaatag naan sidin lagi nen yan me siye aadialem maggella sa mian mujahidin yan me Abu Sayyaf hek ka manamalan maka story maka mian yan me para kala ininen tinek kami lumain pamakuhan sin pamakuhan zakat sa mian pigigan ni usaha ininen gay makadari haram may kalasahan si agam Allah Ta'ala bang upama sa miyaan painde gay ngurong pinapatay inispiyahan pinapatay na pain Rasulullahin bang kiyo Muslim duk Muslim haram si kaulahanin wa maluhu duk altanin gay makadari eddo no may kalasahan si agam Allah Subhanahu wa Ta'ala wa irdihi atawakan irduhu duk yan pagkaanin gay makadari sa miyaan pakaat no may kalasahan si agam Allah Subhanahu wa Ta'ala ininen kasabin nalan sin Muslimin ininen sa miyaan subay hinatiten pegebang katauhan no sarain tabebeg no ininen bisan agen-agen bang niya sawe no magsambong patalahad jakeo dukyo gay tapili hapar kala ilien naku ito mian boote kaam nilaw kaam mismo kalabuso si Lakpan si Isabela pili kaam nilaw kaam way kyo takalabuso pa hindi makapapatay ku ina dusenen sabab bulak dandangeo pa hindi makapapatay ku ina dusenen pegyewe pa hindi magsambong kami parkala tafi diki-diki do may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala iyan may parkala ini ng pegyewe awam mian kay kanin amban may manusia amban may siksa pangurong wi Allah Subhanahu wa Ta'ala mapatay mu'min pagkasi mu'min pain Allah Subhanahu wa Ta'ala wa man yaqtul mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima pakalete bibisara Allah Subhanahu wa Ta'ala ininen pain Allah Subhanahu wa Ta'ala sinesine mapatay mu'min pinagturan iyan mapatay sa miyaan ga niya dusene patut pegyewe mian bangkite sibilyan gay kita makajari mapatay gabid da bisan petaga duse patut sibay do sa miyaan hakim yan nakura sa miyaan UN pinapublic pamapatayin may kalasahan si agam Allah Subhanahu wa Ta'ala sumagawa bangkite gay makajari betad te sarain naan si tangante hangkan ne dambuan ban me sara Pilipinas gay rusab banjari gay pain ne bet makajari betad no sarain si tangan no gay makajari niya pinain batas ininen may kalasahan si agama Allah Ta'ala sa pito kita pegi Muslim kita sa diawa-diawa na sibay tahatit may parkala ininen wa may yaqtul mu'minan kung may maghapendi ilawlay mu'min pagkasi mu'min may kalasahan si agama Allah Ta'ala sinesine mapatay mu'min muta'ammidan pagturan ne fajazauhu jahannam ine binale siya Allah Ta'ala siniksa yawe Allah Ta'ala duk narka ini siya dalam narka khalidan fiha tatapi dalam narka itu enam banne babul wa'id sadya mian ine pinakitalew kita sabab wei sabab indu se mamapatein hadje manamalan may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala fajazauhu jahannam mian ini siwe Allah Ta'ala di alam ine di alam narka gak katahuan binarkain hangkan netasabut si dambua hadis pa Rasulullahin ine ittaqillaha walau bisikki tamrin talew kam si Allah Ta'ala magsadakka ka ambembelanon bisa miyaan yan narkain bisa dantenga bigi hulma din kinalian si kite inaka sa miyaan inehin webe kaulamaanin yan sa miyaan hadith miyaan sinalas saywe de mag-aka pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan sa miyaan diawa ni padiksa iyahin wa Allah Ta'ala narkaan yan si buku-buku betis deru ngalikuak uteknen namikisa
bang umisi na dalam narka tatap may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Bahani aahin ku itu mapatay. Bahani ku itu aahin mapatay sinesine ni hadya kabayaan de. Kue du dalil manuk aahin sinesine ni hadya kabayaan de pinua sa miyaan sinumbali. May kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Sabay kita bi suse. Lagi inen may nakura kita bi sabay kita bi suse. Bangwe ipatag miyaan parkala ininen. Ine pagkukulangten bi. Ine sa miyaan sabay hininangten bi. Awe kalaatanin. Miyaan pegya dambuwa lahatin gay kamil gay kompleto we sanyang hadya. Sumagawa sa diawa nga kulang pagpapatay ininen. Duksan niyang manusiain pada Allah Ta'ala fajazauhu jahannam. Subay pinatampal ininen narka khalidan fiha. Tatap di alemne. Itu ikaisa. Wa gadiballahu alaih. Duk ine. Inamahan niwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. May kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inamahan niwe Allah Ta'ala. Pinatala ye amban ase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagyawe sabut teru si ayat pasongsong miyaan. Mian sinesine mapatay dambuha aakwe du pinapatay we ne kemon aahin. Itu namban me kahadjehan du se mapatay kyo pung tinaino muslim. Padagnaan tatap kyo dalam narka wa hadha min babil wa'id. Ikaduwe sa miyaan wa gadiballahu alaih. Duk ininen astel si kau Allah Ta'ala. Pinatala we ne amban ka we ne kaampunannen. Wala'anahu duk sinuknaan pikeo. Minurka pikeo. Wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Duk inatagan keo siksa peddi hadje manamalan makalando. Ininen amban mian siksa way sa mian bahani aahin pegge way ibang patik kaawam si Sara. Subhanallah. Dambuwa waktu may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang payaman ko kahalan lahatin wallahi al-azim gania angan-angan kuruk gay kubahani magbahi magnakura dalam paglahat. Sisa ilien kahalanin. Amban pangalta pinangandel si kau. Raayat no sa miyan. Duk ineno pe. Ituen kahit kahanen gay do tatunay. Tinalew ko. Taeseb ko sa miyan bayang-bayang ellew kiamatin. Bang ne ko sa miyan pinagsukutan. Pinain peggi amban iye. Peggi sa miyan binono kuene. Atawa pinatandanan kuene. Duk ine bang ine. Makataleo parkala eleo kiamatin may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maggudgud hadya kita biyan si zaman ko ito. Peggega apeta kita bisiksa Allah Subhanahu wa Ta'alahin. O niya no makabidyo. Mismo sa miyaan eggas niya ebbut bakas pagkalbunan. Si Isabela City. Sa miyaan niya pinain ebbut. Atawa niya kayat miyaan pinain lai tinataan bohe ne. Tinalew aahin magpuya kahante kewi gape niya siniksa para hadya sa miyaan ebut tinalew si kau ine kau ne kiniyamat we Allah Ta'ala dunyahin pinakita ne ebutin niya ne pinain hap masjid bisan gap masjidin inano ili sa miyaan para pinakitalew pe kite nasa ingin ne bang kita siniksa we Allah Subhanahu wa Ta'ala. May kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Except tabi sa miyaan, iyan parkala ininen, iyan parkala pagpapatay, mula-mulanin ang manraayat, mag-cooperate kitabi, tabangan tabi, may nakuratin, may mga katauhan tabi, mapatayin, akahan tabi. Ambat pi sinigyaw sundalo duk pulis. Duk sabi ininen mag-cooperate, may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala magtabang kitabi. Habi gini sanyang, si Isabela, si Lamitan, mian gini sanyang ahin magmotor-motor, pagwa-gwa, paglisado, pinasikan. Pihadya barangay matay, pihadya sibilyan matay, pihadya sa miyaan may aama ka si ase matay. Bagpatik ka miyaan kanian na ininen, pagihatuga moto pinain oras eleksyonin, makaeddosin, ngandupang may parkala ininen. Gaytep, pamapatayan. Bisan pe milyon sa miyaan, taedonin girutep. Pinapatay may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Away magdusa Yesu, magawa sabab kahadje yene hurmatud sabkid dima. Yene sabab sa miyaan kahadje kaharam. Yene mian pag-asag dugo. Yene mian bang sibasa tausog. Yene mian pag-ansag sa mian pagbuos laha. Yeninen subay pinatingantin bi may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Bisara ko ininen. Bisara waqi'iyah, paatag. Iwad hap-hap mi an yene me magbahi dalim lahatin hap-hap panginumande, panginumde buhi panasin hap-hap pamanganden. Kuy gani kasusehan. Kuy gani kasusehan may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Na isebtebi narka ama Allah ta'ala, la'nat Allah ta'ala, duk mian painte inumay inatagan wa Allah subhanahu wa ta'ala duk siksa hadje. May kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala, ininen amban may makamula si zaman ko ito. Ininen amban may makamula. Tasabot na ang sininen si dambuwa ayat, sinipat wa Allah subhanahu wa ta'ala, iyan may si al-muttaqin, magmatalaw si Allah subhanahu wa ta'ala. Pain Allah subhanahu wa ta'ala, walladina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, wa la yaznuna, wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Si inaka wa Allah subhanahu wa ta'ala, yan may sipat sin may mu'min. Yan may manusia pa inne, gay magsakuto tudyo Allah ta'ala, duk gay mapatay. Duk gay mapatay. Pamanong ba ininen? Induse magsakutuhin, hadje, tamanan hadje duse. Pagke bang kyo matay sa amyaan, gay kyo makapagtaubat, ang bando sa ilien, tatap kyo dalim narka. Hawa sa amyaan kahadje duse mawapatayin, pinaglimbang wa Allah ta'ala si ayat ininen. Pinaglimbang wa ini. Duse sirik, duk duse sa amyaan, mapatay, dumain dalim kasabennalan. Maananin hadje manamalan ininen. Hadje dusenin. Sinesine pa in Allah ta'ala, makahinang nailien, yalqa athama. Taed doon na sa amyaan siksain pagtaabot sa Allah kiyama. Tuda tak bulak dunya pegge basagan niya, pegge bahani niya, atawakan pegge mian gak niya makatawakkal numbung iya, gak niya makatawakkal males iya, pegge wey basagan pamilyanin. Sumagawa pagtaabot sa Allah kiyama, except tabi may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Binales pa inwe Allah subhanahu wa ta'ala. Paidallahin, yudha'af lahu al-adab. Pinagtamba manamba wa Allah ta'ala siksa tudjuyahin. Pagtaabot sa Allah kiyama, pinagtamba manamba wa Allah ta'ala siksa tudjuyahin. Lesahon bisa kaam o patayuin. Kumpas ko sa amyaan mapatay kaam, gabakas pinapatay we di may matatuebin, gabakas pinapatay we di anakbin, gabakas kahit doan kaamsin may hatusan milyon, para hadya magsambong, atawa katandanan kaam, atawa sa amyaan, pigge, kinutikuti ke we ailiin. Yuen ang ban me dusa sa amyaan paatag si zaman ko ito may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Padallahin, yudha'af lahu al-'adabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Mian ine siniksa wa Allah ta'ala pinagtamba manamba sa amyaan, mian siksain tudyo iye sellew kiyama. Padallahin, inine sa amban me good news. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala open niya si Kemon illa man taba, sinesine sa pain ni magtaubat, wa amana duk magkahagad, wa amila amalan saliha duk sa miyaan ine nga hinang hinanghap, fa ulaik yeneme siye magtaubat ilien, yeneme siye magkahagad ilien, yeneme siye nga hinang hinang mahapilien, yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, ginantian wa Allah ta'ala duseden duk hine mian kalaatan den duk ine duk hinanghap, ginantian wa Allah ta'ala, wa kana Allahu ghafurar rahima. Dukkan ni an Allah ta'alahin sangat ngampun, duk sangat asinin, makalando sa amyaan asinin. Ito entar bisan pa sa inge jahalis no, taraag we ase Allah ta'ala apabila ni keu ine, apabila ni keu sa amyaan ine makuampun tudyo iye may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Except tabi ininen mian amban may siksa pangurong ng Allah subhanahu wa ta'ala si amag papate. Okay, udang buwa dual masikan okay, udang buwa dual mapatay S7 naan si ininen. S7 bisara Allah ta'ala himbang kanian nun muslim do. Pege bang kyo dumain muslim do na ine asal pagtamam te sa amiyaan bang kyo matay. Gay kyo paasek dalam Islam. Naga niya tatap kyo dalam narka pege dumain kyo muslim. Sa ininen muslim kyo. Subay kyo talew si siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Abe sa amiyaan may kalasahan si agam Allah ta'ala mian mag-amal kayo sa miyaan may 20 tahun 30 tahun us pagtaabot si Allah kiyama
iyo do pangurong no siya bakas tapapatay no na bekata na dyan kayo magtukuan. Bekata na dyan kayo samiyaan ngamali para si sawe no. Gake magpain Rasulullahin si may sahabat ni atadruna manil muflis. Gake pain ni katauhan di o kam may sahaba o kam pain ni. Gake pain ni katauhan ni bang sine inalenan mabangkrapin. Pain may sahabatin katauhan kami. Sumian pain ni mabangkrapin bang si kami yan ni aaga ni alta ni. Pain Rasulullahin al-muflisu ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa sawmin wa hajjin. Ubus mi'an fayati wa qad syatama hada wa qad akhada mala hada ila ghairihi aw ila akhiril hadith. Tek kasi allaw kiyama aama mabangkrapin. Tek kaduk sambahayang ni maananin magsambahayang tudet abulak dunya. Duk haji ni maananin maghaji. Duk sadaka ni maananin magsadaka. Duk puase ni maananin magpuase. Duk zakat ni. Sumagawa pagtik ka si allaw kiyama may kalasahan si agama Allah Ta'ala. Ala ang baniya amalnin. Pagyawe. Bakas tapapatay we ni si ano. Ineddo amalnin. Bakas taanya we ni si ano. Ineddo amalnin pangurong iye. Bakas kapitnahan we ni si ano. Ineddo amalnin pangurong iye. Bakas taeddo we ni alta si anuin. Ineddo amal nen pangurong iye. Sampai bangga ni niya talebbi amal nen ine. Ileggaban ni sa miyaan. Tinimanan ni magdalem narka ileparan ni. Ine sa tahinangin bangla ini. Ine sa tahinangin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan mula-mula mian paiseb ininen asal niyak kun kamundangan sini. Mian bangpain sa miyaan ine. Bangpain iyan ay makatabang, nga kulang yan ay magpapatain, mian silahat tabi may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala, supaya ro sab kita sanyang pagpangadjiten, sanyang pag-iskulten, sanyang pagpipituten, paggaituin ang banme, inin ni'mat hadje, pangurong wi Allah subhanahu wa ta'ala, tudyo kita bi may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pada Allah subhanahu wa ta'ala sidambuwa ayat, mian, pada Allah subhanahu wa ta'ala kul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlakin nahnu narzukukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dzalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun. Ininen amban me wasiat Allah subhanahu wa ta'ala sikite si suratu al-an'am. Pain Allah subhanahu wa ta'ala inalinan we da ininan wasiat sampu sesa sampu amban Allah ta'ala panagnaan. Pain Allah ta'ala pitu kaam akahanun siya Muhammad pitu kaam basa kusikam pangandaakan Allah ta'alahin atau akaku sikam pangandaakan Allah ta'alahin mula-mula gay kaam makajari din akine. Gay kam dinaak magsirik magsakuto si Allah Ta'ala. Duk dinaak kam magpahap-hap ine mian painte si duwe matatto ebi. Duk da kam mono anakbi wala taqtulu awladakum min imlak. Da pa inne bonoon bi anak bin sabab tinalaw kam miskin. Nahnu narzukukum wa iyahum. Kami mangaridjikian kamin duksye. Mian ine nga hinangadjakam anak kami ne bahala maananin Allah Ta'ala kuiraw pada Allah subhanahu wa ta'ala pe wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan daka ampatapit si kemon parkala lemmi parkala duse sali do duse tampal duk duse tapuk wala taqtulun nafsal lati harramallah duk da ine daka ammono ginhawabaran hinaram ya Allah Ta'ala tudjuka amanan dumay dalam kasabinalan. Itu ang amban mesesa. Amban mesesa mi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala gainesa bang gay importante. Importante sila hatte. Importante si kailumante. Importante sa miyaan sinambuha Muslim. Si may parihala na inehin ginhawahin. Napikilon beko miandane papilino si baranno. Bango pa makao ko binono anak no binono. Pung tinaino binono, matatueno binono, gata pikil no anak binono anun sa miyaan atawakan binono anun taga pamilya, arakala sa miyaan gay mian kasigpitan sa miyaan,
may anak nin pagkiganin niya ang usaha matatue. Arakala abahi ni may matatuenin. Gay ni taong usaha, gay ni taong miya kailuman. Miyan painte. Miyan mamakito iyahin sa diyan ban Allah Ta'ala yan ni anak ni binunok nun. Pikilon yun. Pikilon may kalasahan si agam Allah Ta'ala. Tao kaya umisara sa miyaan pa inno. Dahinangon si sawe no bang pedi si kao. Ubus sa miyaan. Pasalan pegi astel kaya sa miyaan. Yayan pamasikan no sawe nun. May kalasahan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Karupangan hadje manamalan. Karupangan hadje. Magtaubat kita bi. Ambat niya jataman di ilaw miyaan. Mahapin nga niya maghapin. Pakutabi si Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bang painsan niyang nilahatten bi. Subhanallah. May taisebeseb ko sa miyaan ilabay-labay. May maparehululay, may barangay captain pinapatay sa miyaan. Bupi inisihan. Miyaan ine, sin. Si behene, maananin ini namban may politik do. Pagdainged do, sabsinduhin sa miyaan ini, sinus gay moto. Ituen may kalasahan si agam Allah Ta'ala gay tep pagpapatayan. Pagdaway. Yene may iaame aininen, gay sebaya inatuhan. Ikadua sa miyaan, gay sebaya niya kompetensyare. Ga kita sebi. Piraun. Dambuwa ang banbasag pag nakuranin si Jaman Musa alayhi salam. Makalando ni takabur ng hekkan sa miyaan. Miyaan. Taperwiso we ni manusia sa inge pa nga mian paniksa we Allah Ta'ala tu pinatabulak dunya ilembo hadya we Allah Ta'ala bohe du pinapatay we Allah Subhanahu Wa Ta'ala sampay ko ito yene kisanen sa mian gay lepas may kalasahan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Paano bibedi si ampatuan iligsa du Allah Subhanahu Wa Ta'ala bang basano si men news de dambuwa du bisara pain mamisarahin mian niya pa in medya bang kuwe kite. Yan si panghatinin pinaliga po Allah Ta'ala panghati ng buwain. Papatayon pa in ni Kemon. Pagyaway. Panghatinin niya medyahin tenga. Nagatatinin medya may reporter sa miyaan. He. Amban ilian iliga po Allah Ta'ala. Pamanong bibe? Bang aahin makalando ni takabur nenduk makalando ni sa miyaan kalaat nin. Bang mabaya Allah Ta'ala ngaligsad ka. O datig tang hadabistara. Atawa sa mian ine ni mian Allah Subhanahu Wa Ta'ala magbaya-baya si kao may kalasahan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amban ininen mikil kitabi pikil tabi makahap dalam paglahatten bi dah kitabi ambu-ambu mapatay sa mian bang niya may pagsagaan tabi si bisara atawa sa mian ine ni tahinang de pikil tabi may kalasahan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay? Pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala min ajli dhalika katabna ala bani Israel annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faqa'annama qatala an-nasa jami'a. Iyan ayat ininen mian painte sideheluhannen tagna maghapen magpapatayin tu dia tak bulak dunya. Anak Adam alaihi salam. Anak Adam pinapatay we dambuain sa mian pung tinainen. Pinapatay we dambuain pung tinainen. Sabab po ay sabab kainggit, sabab sa miyaan kabayaan nin ihadya. Ito ang amban may parkala, miyaan pa integay nuto. Amban nilian pa ng Allah Ta'ala, hinaram we kami parkala pagpapatayin si may Banu Israel. Gay makadari hininang, pagay we haram manamalan. Sinunuan we Allah Ta'ala, miyaan pa inne, sinesine pa inne mapatay fakaannama qatalan nasa jami'a. Hawad jadusenen. Ito ang sa mian dusenen dumaindu kwe yene pakapapatay na sa yene sabab kahad je duse mapapatayin bangkyaw makapapatay mu'min dambuad jaa kwe du tapapatay we no manusia dalam dunya ininen paano niwen hawad je dusehin pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Awasab hadje parihala no sa miyaan inehin yan ginhawa baranin pinarihala we no may kalasahan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala kwe do kyo makaparihala manusia kemon dia dalam dunya ininen we kyo gay sa miyaan mayam may kalasahan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala si tingin ininen Allah Ta'ala inakahan ni kwe ni bang kyo mapatay kwe do sa miyaan tapapatay we no manusia dalam dunyahin bangkaw sa miyaan makapakelum
mian ku edu elu mo edu manusia dalam dunyahin maananin subay kayo magsabar mangnya nganya kao sa mian dumay kayo ambu-ambu mapatay subay hatino bang ine me sa mian makamula kauhin supaya kayo makapapatay supaya kayo tala amban parkala ininen me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala bisara ko ininen bisara to sige no habaran ko ako mian bang paingay pinatag si ako Allah ta'ala bisan peniya nga niya ako bang pain ko gay makapapatay pong tinai ko muslim may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala ya Rab patalahon ko ang ban may parkala ininen magpatalibon ko si kao iyene sa mian papatay ko pong tinaikon kulang pe ko sa mian barduse pe ko dambuha ko ang ban ipon barduse ubos pagtaabot siya law kiyama pangurum ko pe sa mian ibadat kon tudyo iye pigya tapapatay we ko kana dusa-dusene subhanallah ya Rab patalahon ko ang ban me parkala ininen me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala okay pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala tariwayat to Imam Bukhari duk Imam Muslim awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamah fid dima tagna hinukum ya Allah ta'ala pagtaabot siya law kiyama yene mi aa magbuos laha yene mi aa magpapatay yene mi aa sa mian magpapatay paano mi be mian dambuwa tasabot si hadith hawa kalaatan magpapatay yene sa mian makaniya tadya kayo mapatay pong tinaino yene aa sa mian magharap mian maglosok duk besi atawakan magpolma sa mian magtimbak atawa magpolma duk besi pain Rasulullahin al-qatil wal maktulu finnar yene aa magharap mian sa mian para magpapatay magtimbak magpedang sali do makamatay duk mamatay lay ine dalam narka karuangan itu en hawa yene pangipat we agama Islam yene sa mian anutin ginawa barantin pain manilawin hadal qatilu fama balul maktul okay Rasulullah ininen pa ine mapatayin ine pa ine kina mian bapang hati mamatay lay we ilamod dalam narka pain Rasulullahin liannahu kana harisan ala qatli sahibihi pagyawe bangye pain nagamatay pagyajagaru sabi pain para papatay na yene mapatayin maananin sali-sali magniyat mapatay amban ilien itu en hawa mian pangipat we ginawa mian we agama Islam ininen ginawa baranten sa ilien tungbasnen may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala pain pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam la samian sesane waktu ya samian tu maghaji si Makkah painne fa inna dima'akum wa amwalakum haramun ka hurmati yaumikum hada bang muslim duk muslim samian gay makajari kinakan we dambuwa mian muslimin atawakan binuusan we dambuwa muslimin atawa gay makajari hinalal we dambuwa muslimin laha pong tinaine muslimin pada Allah subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna ikhwa iyeru pa inni magpong tinaihin bang kaniannen mu'min magkagad si Allah ta'ala yun magpong tinai ako rukao magpong tinai kitabi gay makajari pag-uus no lahakon gay makajari ko papatay no haram si kao gay makajari sa mian edon wal takon haram si kao may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala ininen mian bisara pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam mian painte ine waktune las nga hutba sampai bisaranin paine la'alli la'alqakum ba'da ami hada puasan man minisara wene yene bisara ininen haram paine si antara abi mian magbuos lahain haram si antara abi sa mian maganyanyahin haram si antara abi mag-eddo alta mian dangan pisidanganin ubos bu ne sa mian misara kalu ne pain nagay kita magkasuwa puas ang bantahon ininen mole ni hadarat Allah subhanahu wa ta'ala pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam bapuas ang ban panisa na ininen may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala mate ni pangute bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mian akulay ine maeseb ko sa mian si tagi-SGS kon gay ne papili ko bang ine sa mian hukumannen bang kayo makapapatay pagyawe ilu sila hatte gagado kita kaurungan sa mian yene permison sa mian ine mian nga hukum duk sara Islam si tenged yene mian al-qisas duk si hudud sumagawanen iyene magto si poonan duk gay paatag ininen
Pray kita. Mano kita mula-mula amman ginawabaran. Latun si mian si kita bikemon may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Tasabut sa mian sinambua riwayat to Imam Bukhari duk Imam Muslim. Amban hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mag-aka Rasulullahin pa inni ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Hali ka pa inni amban pitu makalando dusenen. Atawa makalando sa miyaan yan kahiluhalaanen. Ipahali ka pa inni amban me yene mian pa ite makamulay ninen. Panagnaan ini asyirku billah. Dinag kita gay magsyirik wa Allah Ta'ala paggi syirikin. Makahiluhala may kalasahan si agam Allah Ta'ala. Was-sihir duk magsisihir. Wa qatlun nafs ilamo do Allah Ta'ala naan sininen iyene mapatay manusia amban me ininen me kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala kahalubiluhan kabinsanaan pagtaabot siya law kiyama me kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Painde panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasabut si hadis Ibnu Mas'ud al-Mashhur radhiyallahu ta'ala anhu painde pe la yahillu damu mri'in muslim illa mi'an painte bi ihda thalath gay halal painne mi'an laha pung tinaino muslimin malaingkan si atas telu parkala panagnaan an nafsu bin nafs bang makapapatay subay sa pinapatay ito ang sara islamin bang makapapatay subay pinapatay wathayyibu zani dukyene sa mi'an mi abahay ubus magzina wal mufariqu li dinihi at-tariqu lil jama'ah yene magmurtad may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala mian ituen sa mian ituen dumakajari pinapatayin puas billo sa mian gay manjari sumagawa si tenged ininen dumain pesina duk sina mapatayin si may hinukom si may mian painte nakura may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala ko ito sine-sine ni hajabaya masik UN inurungan mian painte ine binettadwe ne sarain si ginawabaran ne me kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Exceptebi panghutebi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayam hab Ka'bah painne ma a'zamaki hajjat edkew painne wa ma ashadda hurmataki duk painne ine makalando painne iyene mian sine-sine mian painte nganyanya atawakan ngahinang karupangan tuu si anununin makalando sa mian hadjadusenen sumagawaanen pa in Rasulullahin wallahi mian painte ine iyene duse pa inne lil muslimi ashaddu hurmatan inda Allahi minki yene mapatay pagkasine muslim makalando hadjadusenen amban yene nga hinang kiyaw duse mian painte si Ka'ba may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala makalando ito en hawa sa mian iyene duse mian painte bangkite mian painte inete bangkite sa mian mapatay pung tinaite mung kita biite may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ituin may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Iyaininen sa amiyaan may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala iyan hadjadu sa mamapatay pong tinainin. Ang banilian bangpain sa amiyaan ine pinatala ang bad kita bigay pinaatag may parkalainin iyan bahani kita sa amiyaan mapatay atawakan ine
pigi may sinduehin, mian painte, bang pinaisiban nga mala, atawakan sinesaan ko eme, ko ito, niya mag-comment pa ito siya ako, barangay sa mian balaho, o paine, dinaak mian pain ko, siway inalaan yan sara sa mian 250 ngibo, mian, bang maghug dendehin, pigi dumain kemon ininen paatag, pigi sa mian bang, upama sa mian, awe, may dendehin sa mian, imian painte dukleg ka, sabang patik ka makaanyanan sa kita sisiye, pigi niya sa melela sa mian, dupang gay tapakemon ininen, painne dahadya painne upa, mian painne binasa kita, bang niya minasa pabatik duen, bang niya ne minasa ako, si may bisaraku ininen, may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala, ga niya, asal pinakukundo paglila ako sa miyaan, ine baran kun bangdalam kasabenalan do kugay do ko tinalew, wallahil adim sapahan ko si Allah Ta'ala, gay ko tinalew si kaam bisan pe kanyon boobi, bisan pe kanyon boobi ganiya katalewan ko, hangkan ni ko ngadji do ko free sa miyaan misara, hangkan ni ko ngadji may kalasahan si agam Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubos bang kita misara sa miyaan ine, katauhan tene bang sine mo may pegan kitehin bang pagwate kasabenalanin, ga do sab kita mag-attack sa miyaan magtaat si ano ga bisaratin sa miyaan mutlak may kalasahan si agam Allah Subhanahu wa Ta'ala, maananin general bisaratin bang niya nga mala tiya duko tahati biruihan bang niya nga mahan ako may kalasahan si agam Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga niya kataliwan ko bisan ko'y ahat, ga niya pigpig ko, ga niya kataliwan ko sapahan ko si Allah Ta'ala, gay ko tinalew, gay ko dumain ko may sinduehin lang kyo bisahan nen ubos gay ng gautaan, gay may kalasahan si agam Allah Ta'ala, tinalew ko sa miyaan sumagawa, pinakitalew ko sa miyaan, ninano ko gay ko tinalew mate, ambat hinangahin kabayaan den, ganiya katalewan ko, basa, miyaan, tinalew ko sa miyaan, misara ko may kalasahan si agam Allah Subhanahu wa Ta'ala, miyaan kaw ko pinapatay, gay ko tinalew, mate, do kita kemon, niya pe mag-inbox si ako, sini pa inne, hapa inne bisarano pasalan ininen, makaniyat, ne kudo maininen, ikaisa gayr kubaya tinuan we sawe ko sa miyaan inulungan maudu pagigig kubaya mag-attack pa inne katuan maudu ininen kyo gai kabayaan kun ine binisarakon UN binisarakon sebundi ikaduwe pa inne kalu pa inne mian sulang pa inne si me nakura pa inko we mian pa inko gay makajari ininen tinapukan bango pa man niya nga mala may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, katauhan do yan, katauhan do, matay do kita kemon, geru kita kakal to tak bulak dunya, geru mian painte ine, geru kita kakal, matay do kita bikemon, siyallaw kiamat kita magkasuwa, may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyallaw kiamat kita magkasuwa, bang upama, umabot ni sampay mi hapbarante sa mian, ganiya problemane, ngadji kita do tapag, mian tapangakate bang ine, kwe do sab may doktor, mian painte manjari si doktor, tao sing upera, tapagwa de bang ine, mian painte inehin, bakas iniskulan din nakita sa ilien. Nabang niya sa mian, takitenu sa mian, agebe ko, duk pagka ako, gay ko, liili ko sa mian, inete. Liili ko sa mian, gay ko baya, bang niya, takite ko, gay ko makasabit. Liili ko may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liili ko, benalnen. Gay ko sa miyaan, bang niya takite ko sa miyaan, gay ko makasabit awe, bang patek ka sa miyaan niya may karupangante, sige na parante sa pagpaampunante si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawaanin, iyebe miyaan tamanan diawa, gay ko makasabit, atawakan mismo pangatian no, gay ko gagal, na gay kubaya, ikaisa, gay kubaya, sip-sip, gay kubaya, sip-sip, bisan pe pung tinaiko, bisan pe usbawalis ko, bisan pe inek ko, bang magkasala sa miyaan, sala. Sebun bi, gay, pagkaakon gay kubaya, sip-sip. Duk bang kyo magwa kasabenalan, katauhan no ne, bang sine mamalasan si kawin, duk bang sine maasda si kawin, katauhan no ne uin, sebun di may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waktu pagwa sila at Makkah, kemon aahin bunsi si iye, kemon aahin sa miyaan bunsi si iye, may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. UN magbuo kasabenalanin, gay kite, inian gay kite tinalew, bang kite matay ru kite, pakute si Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang pag kita parihala na isab, bang pag kita parihala Allah Subhanahu wa Ta'ala, mian mag-aka Allah Subhanahu wa Ta'ala si hadisul qudsi, yabna Adam, mian o kampain ni anak Adam, bisan pepain ni
jinin duk manusia duk kemon ni matuda ta bulak dunya ininen magtipon sa miyaan kemon may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala ngurungan kaam sa miyaan kamudaratan gaydu kaam ine gayru kaam sa miyaan binsana gaydu kaam miyaan gaydu makamudarat kaam malaingkan bang kabayaan Allah ta'ala UN subay ina siya senun UN subay ina siya senun may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala yene me sa miyaan paatag takitete sa miyaan esebtebi subete kyo magpahap-hap sige na wabaran no magpahap-hap kyo si Allah Ta'ala si pung tinaino si kemon no magpahap kyo sumagawa bang ilien ni sa miyaan niya ni patag si kao es7 UN gane niya ituen paglila te sa miyaan may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala pegge kemon karupangan tek karuyan si Allah kiyama tek karuyan si Allah kiyama es7 bi mian ako gay ko tinalew gay ko sa miyaan tinalew gay dumay maananen we mian painte, we bang ko pinakitalaw gay kumaguba. Sumagawa, maananen. Willing ko pinakitalaw, duk willing ko sa miyaan, inamahan. Ganya problemane, may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Asal sa UN UN. Asal sa UN UN, bang niya sa miyaan, tawa, mekak, bang niya sa miyaan, mian ruk ine sa miyaan, pagwa duyan may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ganya problemane ininen. Okay. Ituin sa miyaan, importante gay kitingan niya may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Gay kitingan niya bang niya sa miyaan nga mala bahala din dok bang upama niya may astel bahala din Gay yan lepas kemon bisan pesaing gay pagtapok tabi pagtabot si Allah kiyama gay yan lepas may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Nakaam ne sa miyaan mikil-mikil ne bang upama mian ngamala kaam willing duko inamahan magrida duko sa mian inamahan amahanon binekuga na problemane bisahanon binekuga niya problemane sumagawa es7 bihadya niya pa inal qiyamah may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala niya pa in sa mian el qiyamah gay lepas sa mian iyan may parkala UN pa in esebtebi masimasi yan pinakita wa Allah subhanahu wa ta'ala ga ke sa miyaan takalebi bisara Allah subhanahu wa ta'ala dalam Quran ne si suratul Zalzalah sinesine sa miyaan ngahinang kahapan diki-diki masimasi pinakita wa Allah ta'ala sinesine sa miyaan ngahinang kalaatan masimasi pinakita wa Allah subhanahu wa ta'ala gay makatalew may parkala ininen gay makatalew sa miyaan may parkala ininen hekkane sa miyaan may makaama si me bisara sa miyaan bang kita makabisara bo benal nen gay kita magtigi gay kita sa miyaan misara magtaat mi alin gay dumain sa ilien anutin dumain duk ininen dumain ininen pangandakan agama Islam sumagawa nen mian painte ini pasalan pagkapati ininen gay ni agin ni gini ta sandalte gay ni sa miyaan ta sandalte bang gay tagwa ta isab iyan ni side ten may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Piyong biko mian amban ka amin bang upama sa miyaan niya may panilawbi niya may sa miyaan bi masimasi sa miyaan mian sambungante. Okay?
yuduga niya sa miyaan may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taman ini ni hajah murah-murahan bang paling kita pinarihala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bang ini sa miyaan importante dalam kasabenalan kita bi enggak dunia pamalaat sa miyaan mian painte simi bisaratin malainkan ini to pegi ini inakaw Allah Subhanahu wa Ta'ala mian painte dialem Quran ne duk inakaw panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, amanilien wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.